Hola amor, ¿cómo estás? ¿Te has encarnado para tu vida? Y llevas un alma adentro tuyo. Tu alma se ha desdoblado y ha encarnado solamente en una parte. Otra parte de ella es lo que da lugar al yo superior. Tu yo superior eres tú, cuando no estás atrapado en esta amnesia necesaria para la evolución espiritual. Pero tu yo superior es parte de tu misma energía. Tu alma tiene una conexión directa con mucha información borrada por tu memoria en el momento en que has llegado a este mundo. Cuando quieras puedes acceder a nutrirte con ese yo superior amoroso para ayudarte a cumplir con tu misión, con lo que has venido a hacer, con tu plan de vida, con tus proyectos de estudios, de tareas. En esta conexión sabrás de tu destino, de tu propósito, de tu camino en la vida. Tu yo superior, recuerda, es una parte de ti y está ahí para ayudarte, para que cumplas tus objetivos que tu alma se propuso antes de enviar una parte de sí misma con tanto amor a esta experiencia humana. Te invito a que te relajes y a que sientas tu paz interior. Haz todos los movimientos necesarios para estar tranquila, tranquilo. Haz una respiración profunda. Y siente mis palabras, haz las tuyas. Yo superior, envíame seres de luz que cuiden mi cuerpo físico, llevándome a niveles superiores de esta luz, a fin de que me den sabiduría, protección y sanación a todos mis cuerpos y a todas las dimensiones de esos cuerpos. En este momento se están cerrando todas y cada una de las puertas dimensionales negativas que se hubieran podido abrir hasta este momento. Yo corto, rompo, cancelo y elimino todo compromiso que haya establecido con la no luz y me comprometo infinitamente con la divinidad. Corto,
rompo, cancelo y elimino cualquier pacto que no esté alineado desde mi ser, interfiriendo en mi energía de manera negativa. Todo esto aplicado a toda mi existencia, en toda mi infinitud y eternidad, en todos mis niveles de conciencia. Aplicado también a la limpieza de mi memoria celular de manera consciente e inconsciente y desde el amor puro y la luz de la divinidad en mí. Te pido ayuda, ser superior, para estar en paz, para poder desplegar toda mi abundancia, para encontrar el amor en mí, para poder ser feliz hoy y siempre. Le pido a mi ser superior tantas veces como lo precise. Tengo un guía y esto es real, no es una creencia. Sé que estamos todos acompañados, porque la soledad es una ficción de la mente. Por eso, alma mía, te pido ayuda. Te pido que no me dejes caer y que si caigo, me des tu mano para poder levantarme, y te pido confianza en esas fuerzas que me estás dando sabiendo que he de salir adelante. He dejado de buscar desde la mente y me estoy encontrando hacia adentro. Doy gracias por ello. Doy gracias por este encuentro con mi ser eterno e infinito, mi ser, mi amado ser que es multidimensional, pura ternura, amor y sabiduría, mi ser, encarnado en este vehículo que soy, en este mismo momento, también encarnado en múltiples dimensiones. Gracias por esta conciencia. Yo sé, mi guía, que no estoy solamente en tercera dimensión, sino que estoy en múltiples planos como luz desde el foco que lanza la fuente en los puntos intermedios. También estoy. Gracias por aportarme la sabiduría de que soy consciente de esta tercera dimensión y que en este plano no puedo recordar, y que está bien que así sea, porque sé, mi ser, mi corazón y mi amor, que estás experimentándote en muchos otros planos. Gracias por esta sabiduría que me das de saber que soy mi ser, encarnado en distintos planos, y en esos diferentes planos te encuentras, mi ángel, mi ser, mi amor, mi ser superior. Estoy dejando de identificarme con mi cuerpo mental, emocional y físico. Por eso te pido, ángel, ayuda y me rindo ante ti. Me sigo moviendo al presente. Estando muy presente, siento que entro en un mundo de posibilidades, el mundo cuántico. Siento dentro de mí la poderosa inteligencia que me da vida y me ama. A ese amor que me guía en este momento le estoy pidiendo ayuda y asistencia, inteligencia infinita, mi amor, mi ángel, mi ser superior que me estás protegiendo, me estás guiando. Gracias.
Siento como la energía llena de amor fluye por mi cuerpo y va más allá de las circunstancias de mi vida. Y borra los sentimientos negativos memorizados en mi cuerpo, en este momento cubriéndolos con el ropaje de lo divino. Gracias. Gracias, amor mío, guardián, ser superior, por permitirme desprenderme de las emociones del pasado, creando en este momento un nuevo presente y por ende un nuevo futuro. Gracias. Ayúdame, amado espíritu, mi ángel, mi amor, mi ser superior, a salir de mi zona de confort, a alejar todo aquello que me hace daño, a decirle no a las personas que no me convienen, a los lugares que ya no me pertenecen. Dame valor para poder ir hacia lugares, tanto de mi mente como de mi corazón, a lugares físicos que permitan desarrollar mi paz, mis talentos, mis hermosas energías y a cumplir el propósito para lo cual he encarnado en este plano de vida. Gracias, ángel mío, mi yo superior, mi amor. Ayúdame a quererme, a considerarme y a que lo perfecto y lo adecuado llegue a mí, superando mi ego. Es decir, lo que creo que quiero para concederme lo verdadero y perfecto. Ayúdame, mi ser superior, mi ángel, mi amor. Dame la luz de mi alma de tal manera que pueda reconocerme en lo que soy. Despeja todas mis dudas para que yo vea esa luz que ya llevo dentro, permitiéndome darme cada día el descanso que preciso, respetando mi esencia y valorándome. Gracias, mi ángel, mi amor, mi ser superior. Gracias. Dame conciencia de que la costumbre es solamente eso, costumbre, liberándome de los miedos a los cambios. Gracias por hacerme consciente de que algunos vínculos me hacen perder la capacidad de visibilizar conductas egoístas ajenas, que me olvido de mí cuando sienta que un ser amado me ignora, que yo pueda darme cuenta de que en ese no me importa coexiste el no me importo. Ayúdame, amado espíritu, que me habitas, a que sí, yo me importe. Muéstrame mis deseos que de ti provienen. Hazme saber los caminos posibles de felicidad, de una vida calma, genuina, respetando mi esencia, mi autorrealización y autocuidado. Entiendo, ángel, mi ser superior, mi amor, mi espíritu, que las zonas de comodidad parecen evitarnos el dolor. Ayúdame para salir de mi zona de confort, yendo en camino a mi evolución permanente, mi crecimiento constante y mi paz genuina. Te pido ayuda y te doy permiso para trascender el miedo a lo desconocido. Empújame amorosamente desde mi zona de comodidad hacia mi corazón, dándome claridad para comprender que soy la persona más importante del mundo, amándome bien, respetándome, perdonándome y siéndome fiel siempre, abandonando todo miedo, resentimiento, sentimientos de rencor o de odio, impregnándome de confianza y de sabiduría,
Gracias, mi ser superior, mi amor, mi hermoso espíritu. Ayúdame, mi ángel, a aceptar que soy diferente y a darme cuenta de que esto me hace única, divina, divino, haciéndome conocer mi aporte al universo, abandonando toda queja por ser diferente o por eventos pasados o por eventos actuales. Ayúdame a aceptarlo todo, sabiendo que soy especial y necesaria, necesario, amada por ti, por el universo y por la fuente divina. Gracias por este conocimiento. Mi ser superior, mi ángel, te pido ayuda y te doy permiso para que me asistas en mi diferencia, para que pueda reconocer yo mi misión en esta vida y compartirla con alegría, abundancia hacia aquellos que compartan mis palabras, mis actitudes, que yo me respete y por ende sea respetado por los demás, que yo pueda respetarme en mi esencia, que sea amada, que me cuide, que cuide mi cuerpo, que es mi vehículo, que me cuide en cada palabra que emito, en cada cosa que siento, que todo sea a mi favor. Gracias, mi ángel, mi ser superior, mi amor. Mi espíritu divino pone en mí la conciencia para que en lugar de considerar que he cometido un error, pueda llamarlo experiencia con convicción. Y cuando tenga éxito, en lugar de creerme superior a nadie, en vez de darle alas a mi ego, pueda disfrutar de cada experiencia sin etiquetarla, disolviendo el ego y el orgullo, sabiendo que nada es permanente, que todo pasa, ya sea bueno o malo, para mi mente, triste o alegre, para mi ego, todo pasa, nada es permanente, todo es necesario, y todo lo que tiene un inicio también tiene su final. Ayúdame, amor mío, ángel, espíritu amado, divino, a aceptar las circunstancias de mi vida y a tener conciencia de mi poder de cambiarlas si así lo quiero y es para mi bien, dándome cuenta de que la vida me pone experiencias para aprender. Ayúdame a aceptar todo lo que llega a mi vida sin calificarlo. Gracias. Ayúdame a aceptar toda alegría, tristeza, decepción, maldad, felicidad momentánea, como experiencias para aprender. Ayúdame a darles la bienvenida, incluso a aceptar las penas que están creando el espacio propicio para el cambio. Gracias, mi ser superior y divino, amado, gracias. Ayúdame incluso a aceptar los pensamientos oscuros para poder diferenciarme de la mente y para saber que soy mi ser, que soy tú, agradeciendo todo lo que llega. Ayúdame a sentirme agradecida, agradecido y a valorar todo lo que existe en esta vida como fuente para mi claridad y buen entendimiento. Mi ser superior, mi ángel divino y amado, gracias por amarme. Gracias por permitirme agradecer, encontrarme con mi misión,
Gracias por ayudarme a desplegar mis talentos, por confiar, por liberarme de los miedos. Gracias por asistirme dejando mi pasado atrás y ser yo genuinamente yo desde mi corazón. Gracias por alejarme la negatividad en forma de personas, de trabajos o de lugares y a darme claridad para cambiar positivamente mi vida. Estoy agradeciendo todo lo que llega gracias a tu asistencia. Gracias porque la paz está conmigo y con todo aquel al cual le llega mi claridad, mi bondad y mis deseos de prosperidad. Gracias por hacerme abundante y próspera en todos los sentidos de mi vida, por todo el amor que recibo cada día. Gracias por ayudarme a ver el camino correcto y perfecto para mí. Gracias por liberarme de cualquier miedo que me haya paralizado hasta el día de hoy y por asistirme para dar los pasos correctos y perfectos. Te siento, ser superior, como parte mía, la divinidad en mí. Gracias por hacerme dar cuenta de mi inmenso poder. Gracias, gracias, gracias. Luz y amor para mí, luz y amor para todas las personas y para todos los seres sintientes. Gracias. Y para mi Madre Tierra. Gracias, Espíritu Divino, por llenarme con este amor, con esta claridad, por darme de tu inteligencia suprema la inteligencia suficiente para moverme en la vida con dedicación, confianza y amor. Gracias y gracias por permitirme descansar y encontrar las personas adecuadas en mi vida, empezando por mí. He de dormir en paz, sabiendo que me acaricias y me abrazas con tu asistencia eterna, infinita. Y permanente. Divinidad, ángel mío, mi amor, haz de mí un instrumento de tu paz. Que allá donde haya odio, yo ponga amor. Que allá donde haya ofensa, yo ponga perdón. Que allá donde haya discordia, yo ponga la unión. Que allá donde haya errores, yo ponga la verdad. Que allá donde haya dudas, yo ponga la fe. Que allá donde haya desesperación, yo ponga la esperanza. Que allá donde haya tinieblas, yo ponga la luz. Que allá donde haya tristeza, yo ponga la alegría. Que yo no busque, ángel mío, mi amado espíritu, tanto ser comprendido como comprender, ser amado como amar, porque es dándose como se recibe, es olvidándose de sí en el buen sentido de este olvido, como uno se encuentra a sí mismo, porque perdonando es como se es perdonado, y es muriendo como se resucita a la vida eterna. Divinidad en mí, concédeme la serenidad para aceptar las cosas que no puedo cambiar, el valor para cambiar las cosas que sí puedo y la sabiduría para conocer la diferencia, viviendo un día a la vez, disfrutando un momento a la vez, aceptando las adversidades como un camino hacia la paz. Pidiendo a la vida que sea tal como es y no como me gustaría que fuera. Creyendo, ángel mío, mi divinidad, que harás todas las cosas que estén bien si yo me entrego a ti.
de modo que pueda ser increíblemente feliz en esta vida y contigo en la siguiente. Que así sea y así es. Gracias, ángel mío, amado mío, por brindarme esta asistencia. Ahora y siempre, yo te doy permiso para que me entregues lo perfecto, lo divino, lo correcto, lo adecuado para mí y para todos aquellos que me rodean, en este mundo y para siempre. Ahora, por favor, permíteme descansar tranquilamente en sueño reparador y energizante. Gracias, porque sé que me estás acompañando siempre. Gracias, gracias, gracias. Me siento envuelta en amor por ti, en sabiduría, en ayuda, y con esta sensación puedo descansar. Infinitas gracias. Namaste. Thank you.
Vamos entrando en un estado de calma. Dirige tu atención hacia el tercer ojo. El tercer ojo se contacta con lo que los sentidos no pueden. Inhala lentamente y exhala lentamente. Sigue el recorrido del aire en tu cuerpo. Y cuando exhalas, acompaña visual y sensitivamente tu respiración. Acompaña el recorrido del aire al inhalar y al exhalar. Visualmente te imaginas todo el aire llenando las células de tu cuerpo, oxigenándolas. Respira de manera intercostal, esto es, baja tu respiración de la zona del pecho a la zona del diafragma
intenta bajar al diafragma. Esto se consigue con la práctica. Cuanto más lenta es la respiración, más lento es el flujo del pensamiento. Sigue respirando lentamente. Imaginando visualmente el recorrido del aire. Muy probable que al principio de estas prácticas haya más pensamientos. No pasa nada. Los observas, te separas de ellos. Y sigue respirando muy lentamente, muy lento. Cuanto menos veces hago un ciclo respiratorio por minuto, más rápido vuelvo a mi eje. Los pensamientos son proporcionales a la respiración. Si respiramos más rápido, aceleramos más los pensamientos. Hay más pensamientos. La respiración más lenta ayuda a que haya menos pensamientos. Sigue consciente de tu respiración lenta. Ahora cuando inhales cuenta hasta 7. Retén en 7 y exhala en 7. Tranquilamente. Inhalas en 7. Retienes en 7. Exhalas en 7. Si al principio no puedes hacerlo, baja el número. 7, inhalamos en 7. Retenemos en 7 y exhalamos contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inhala, retén y exhala en 7. Vamos controlando
la mente a través del cuerpo. Si la mente se va, vuelvo a la respiración, al diafragma. Bajamos los hombros. Respiramos por la parte de abajo del cuerpo. Y seguimos el curso de la respiración. Trata de visualizar que el aire que entra es luz, que se va diseminando por el cuerpo. Si te cuesta visualizar, lo decretas. En este momento respiro luz. En este momento respiro luz. Esta luz significa sanación de mis pensamientos. ¿Lo visualizas o lo decretas? Respira luz, llenando de luz todo el cuerpo, llenando el espacio interior, sanándote. Te sana mental, emocional y físicamente. Respira luz, retienes, llenando tu espacio interior de luz. Es un proceso de sanación física, emocional y mental. Siente cómo la luz baña todas tus células, sanándote. Te llenas de paz. Te va llenando de luz curativa y de paz. Es lo que eres, paz, amor, luz. Inhala, retiene, exhala. Te está sanando físicamente, mental y emocionalmente. Todo es calma, todo es paz. Ahora inhalamos y al exhalar compartimos esa luz en la habitación en la que estés. Diseminas esa luz por la habitación. Y vamos a hacer esto abarcativo más allá de tu habitación, de todo tu hogar. Todo se llena de esta luz sanadora. La luz se extiende a tu barrio, a tu ciudad, a tu país. Llenamos de luz a todo el planeta. Luz, paz, amor, calma. Llevamos esta luz a lugares de dolor externos, gente que necesite de esta luz sanadora, animalitos, todo se llena de luz, de calma, de paz, así de poderosos somos. Llenamos todo el planeta de luz y de amor. Inhala e imagina una sonrisa. Es una llave de acceso a la paz mental. Y cuando exhalas, agradece. Inhala, sonríe, exhala y agradece. Gracias. Inhalo, sonrío, exhalo y doy las gracias.
soy paz. La paz soy yo. Siento mi paz interior, mi paz mental, imperturbable. Siento paz emocional, paz en mi físico, en mi mente y en mis emociones. Estamos en estado alfa, frenando el pasado y el futuro. Y así la mente se retrotrae sobre sí misma y estoy y permanezco en el aquí y ahora. Estoy en el aquí y ahora. Estoy elevando mi sistema inmunológico, que se fortalece, se regenera. El pasado y el futuro no existen. Estoy aquí y ahora. Estoy aquí. Estoy ahora. Ahora cuando inhales, di yo. Y cuando exhales, di soy. Yo soy. Inhalo, yo. Exhalo, soy. Yo soy. Yo soy. Cuando dice yo, frena la mente. El gran mantra, yo soy. Lo sentimos en el centro del pecho, en nuestro corazón espiritual. Yo soy. Yo elijo mis pensamientos. Yo elijo mis pensamientos. Permanezco presente. Me amo. A mí. A quien soy. Me amo. Solo permito relaciones saludables y amorosas en mi vida. Solo permito relaciones saludables y amorosas en mi vida. Inhalo y exhalo lentamente. Yo soy capaz de cuidarme a mí misma. Yo soy capaz de cuidarme a mí mismo. Creo el sentimiento de sentirme capaz de cuidar de mí. Creo el sentimiento de amarme.
creo y soy capaz de permanecer presente. Puedo usar este espacio para volver a mí y cuando salga al mundo saber que mi interior es mi hogar, es mi refugio, porque yo soy mi propia paz. Yo soy mi propia paz. La mente trata de protegernos, enviándonos pensamientos, pero depende de nosotros que le hagamos caso. Nos quiere alertar por algo que no está pasando. Le agradecemos y volvemos a nuestra respiración. Nos comprometemos a sacar de nuestra vida las frases que comiencen con y si pasa esto, si pasa aquello. Estoy comprendiendo el funcionamiento de mi mente. Mi mente se asusta. Pero yo tengo el control de mi situación. Poco a poco estoy aprendiendo a calmarme. Estoy aprendiendo a calmarme. Y si aparece un pensamiento negativo, lo observo sin juzgarlo. Lo observo. Yo soy mi mejor amigo. Yo soy mi mejor amiga. Respiro en calma. Los pensamientos se frenan. Todo es lento. Yo sé que la ansiedad genera pensamientos irreales, exagerados. Yo estoy bien. Yo estoy bien. Aquí, ahora. Yo me ocupo de lo que me hace bien y me da felicidad. Yo puedo ocuparme de lo que me hace bien y me da felicidad. Dejo fluir al miedo y me mantengo aquí y ahora. La divinidad que soy me acompaña a donde quiera que vaya. Acepto lo que siento, lo dejo fluir, me perdono, te perdono, estoy en paz, me perdono por todo. No sabía, no podía, no pude hacerlo mejor, me perdono, te perdono y estoy en paz. Yo soy mi paz, yo soy mi lugar seguro. Estoy presente, aquí y ahora. Mi ser interno saluda a tu ser interno
sin máscara ni etiquetas, desde lo más profundo de mi alma. Ambos procedemos de la misma energía creadora. Mi alma saluda a tu alma. No veo en ti ni en mí división alguna. No nos divide ni el color de tu bandera, ni tu nacionalidad. No nos dividen el estatus social, ni el sexo, ni la religión. No nos dividen las creencias. Yo en ti me veo a mí. Somos hermanos de la misma fuente creadora, gestados por la misma energía. Somos iguales en esencia. Recibe una infinita bendición desde mi alma a la tuya. Te reverencio, te tomo de la mano, te acompaño, te abrazo y profundamente te respeto y te amo. Namaste.
¿Quién eres? ¿Quién te habita? No respondas con tu nombre, ni con tu edad, ni con tu historia. Siente. Y cuando la mente piense, la observas. Vuelves a tu respiración y siente. ¿Quién habita en ti? ¿Quién eres sin tu historia, sin tu nombre, sin tus quejas, sin todo lo que te haya acontecido en tu vida? No hay historia. Siente el ser que eres. ¿Quién eres tú en este momento? Si aparecen escenas o situaciones, las observas y no te identificas con ellas. Vuelve a tu interior. Siente la existencia como fluye a través tuyo. Siente como tú eres la vida. No te preocupes si hay pensamientos. No te subes a los pensamientos, vuelve a tu interior. Relaja tu cuerpo, relaja tu mente, aflójate, todo queda afuera. Este es tu refugio. Cualquier cosa que aparezca, la observas fuera de ti. Tú no eres tus miedos, ni tus quejas, ni tu ansiedad. Tu interior es tu hogar. Eres vida infinita, vida eterna. Eres este yo soy. Inhala y exhala lentamente. Si tu mente te perturba, respira profundamente y te vas calmando. Entrometa, respira conscientemente. La respiración consciente te lleva a este estado, yo soy.
observa la mente. Si piensa, le quitas poder y vuelves al corazón espiritual con la respiración. Así el diálogo mental se va aquietando. Estás entrando en un estado de calma, de profunda calma. Ninguna situación del mundo te puede quitar tu paz. Tú eres, más allá de la forma, del cuerpo, de las emociones, de los pensamientos, percibe el yo soy. Yo soy amor. Yo soy paz. Soy un ser divino, eterno e infinito. Que la gracia divina me devuelva mi eje cada vez que olvide quién soy. Yo soy. Yo soy la divinidad. Soy salud, salud perfecta. Estoy restableciendo mi salud. Yo soy la inteligencia perfecta que protege mi cuerpo. Mi salud se está restableciendo y me estoy recuperando de cualquier enfermedad que es un impulso de conciencia. Gracias por eso. Yo soy la verdad. Yo soy la revelación de todo lo que necesito saber. Yo soy paz. Yo soy
armonía pura. Yo soy abundancia perfecta. Yo soy el poder divino. Yo soy la fuerza de Dios. Yo soy la riqueza divina. Yo soy la presencia, ordenando y sanando cualquier situación. Relajo un poco más, respiro aún más lentamente, conectándome completamente con mi yo soy. Yo soy la luz, iluminando cada órgano de mi cuerpo, que está curándose, funcionando a la perfección. Yo soy lo que mi alma ha elegido ser en este plano de vida. Yo soy. Yo soy la presencia, enriqueciendo mi mundo con perfección. Yo soy puro amor que se levanta. Cualquiera sea la situación que se presente, el amor que soy prevalece. Soy el poder que gobierna mis emociones, mi mente, mi mundo.
Yo soy amor. Yo soy la plena comprensión de cualquier cosa que necesite saber, conocer y comprender. Yo soy la riqueza divina en acción, manifestándose ahora en mi vida, en mi hogar, en mi mundo. Yo soy la atracción del buen amor, de los verdaderos amigos, de la abundancia y de la salud perfecta. Yo soy energía inagotable que cada día se hace más y más poderosa. Yo soy calma infinita, dicha, plenitud. Felicidad, realización. Fuerza. Energía. Yo soy paz. Soy riqueza. Soy amor, soy poder. Yo estoy atrayendo a mí todas las experiencias que mi alma necesita, permaneciendo elevado, lleno de paz y armonía en todo momento, por la presencia yo soy. Yo soy vida eterna, por lo tanto carezco de miedos. Yo soy la salud perfecta en este cuerpo perfecto.
que la fuente divina creó para mi alma. Yo me muevo dentro del núcleo del rayo que viene del gran sol central espiritual. Yo soy siempre dentro de la invencible protección de la fuente divina que me ama, me cobija, me cuida, a la cual estoy totalmente unida. Esa me pertenece por derecho divino y llega a mis manos rápidamente. Abro todos mis canales para mi magno suministro de abundancia, de amor, de prosperidad y de salud. Rindo toda mi atención a la presencia yo soy dentro de mí. Asumo ahora la conciencia de quién soy. Esta conciencia me brinda total vitalidad, energía, amor y perfecta salud. Mi hogar está sellado en el corazón de luz cósmica y amor, y todo deseo álmico correcto es creado al instante. Yo vivo cada momento del día en la conciencia de la todopoderosa presencia divina dentro de mí. Tengo la magna presencia divina en mí. Me enfrento a cualquier circunstancia con mi presencia divina, yo soy. Me puedo conectar a la hueste ascendida de luz. Mi gran ser de amor, recibo instantáneamente
la totalidad de todo aquello que reclamo y requiero. Yo soy la grandeza divina. Yo soy confianza, tranquilidad, amor divino, prosperidad. Divinidad. Mi yo superior, Dios, concédeme la serenidad para aceptar las cosas que no puedo cambiar, el valor para cambiar las cosas que sí puedo cambiar y la sabiduría para conocer la diferencia. Viviendo un día a la vez, disfrutando un momento a la vez, aceptando las adversidades como un camino hacia la paz. Aceptando este mundo tal como es y no como me gustaría que fuera. Entregándome a la voluntad divina, de modo que pueda ser feliz en esta vida. E increíblemente feliz contigo en la siguiente. Yo honro el lugar dentro de ti donde el universo entero reside. Yo honro el lugar dentro de ti de amor, de luz, de verdad, de paz. Yo honro el lugar dentro de ti donde cuando tú estás en ese lugar y yo estoy en ese lugar dentro de mí, tú y yo somos uno. En este mismo momento te reverencio, reverencio tu ser, tu alma. Te bendigo, contigo estoy, contigo permanezco. Juntos tocamos el cielo con las manos.
divinidad, ayúdame a amarme. Lucila de la Rosa Rodríguez, dices tú, recordándonos que no nos creamos las películas de los héroes, esos actores que los encarnan casi siempre tienen más situaciones no resueltas que quienes terminan admirándolos por sus hazañas que son puras quimeras. Cuando nos amamos, también nos asiste el derecho de llorar ante las impotencias que se nos presentan. Hoy más que nunca, sabiduría para distinguir aquello que puedo cambiar de aquello que no puedo. Hola, amor. ¿Cómo estás hoy? Divinidad en mí, que no estás afuera, que sos parte de mí. Yo le pido a ese lado sabio y divino que me habita, que me asista para amarme y para hacérmelo saber siempre que tengo el derecho y el deber de respetarme, de protegerme, de resguardarme, de crear en mí la paz que necesito para tomar las decisiones correctas. Dame las fuerzas, divinidad en mí, para dejar amorosamente y en gratitud a un lado a las personas, a los lugares y a las circunstancias que no me permiten evolucionar, desapegándome de todo ello, trayendo a mí las palabras, las personas, los lugares y las circunstancias que me lleven a un lugar de paz para ti, mi alma. Yo puedo. Puedo moverme, puedo cambiar, puedo darme, puedo consolarme, puedo convertirme en mi mejor lugar. Divinidad en mí, haz que haga de este amor propio un espacio para los hechos y no solamente para las palabras. Divinidad que habitas en mí, haz que haga de la soledad mi gran amiga, como trataría a una persona que quiero tanto, que amo, que respeto. Haz que en cada acto me conecte previamente con estas premisas. ¿Cómo trataría a una persona que quiero, que amo, que respeto?
Hazme saber que solamente yo soy responsable de mi destino y ante circunstancias distópicas y difíciles, ayúdame a sostener la conciencia de que puedo y debo hacer lo mejor para mí. Para ello, dame claridad en tu espíritu, liberándome de todo miedo y de dudas. Revélame en tu presencia las tareas que me encomiendas, los cambios de trabajo, de amistades, de amores. Estoy abierta a oírte. Estoy abierto a hacer silencio para la próxima revelación y prometo moverme de acuerdo a lo que mi corazón a través de ti me esté dictando. Hazme prescindir de la mirada ajena para amarme, construyendo mi autoestima en base a lo que yo pienso de mí. Haciendo que transforme la crítica de los demás para mi propia fortaleza, comprendiendo que ellas son luz para mi autoconocimiento, valorando cada espacio recorrido, cada decisión tomada, sabiendo que lo que he hecho ha sido lo mejor que pude hacer de acuerdo a mi grado de conciencia de cada momento. Divinidad en mí, ayúdame a preguntarme, ¿qué puedo hacer por mí misma? ¿Qué puedo darme? ¿Cómo puedo atender mis propias necesidades emocionales cada día? ¿Qué puedo darme? Ayúdame a liberarme del trabajo tedioso, de las rutinas, de las obligaciones, de los tengo que, de los deberías. Ayúdame a volar, a ejercer mi libertad y mi amor propio. Mi viaje es empezar a hacerme amigo de mi soledad, que convierto ahora mismo en mi maestra. Me comprometo a encontrarme conmigo, a sanar mis heridas emocionales, siendo libre y autosuficiente, soltando mis miedos a la soledad, soltando mis miedos a los cambios, recibiéndolos con gratitud y entusiasmo. Dios en ti, Dios en mí. Sanando mi autoestima, viéndome tal como soy y viendo qué puedo darme y qué aún no puedo darme para sanarlo. Conectándome a la fuente de dicha y bienestar que está en mí. Paso. ¿De qué puedo hacer para que me quieran? ¿Qué puedo hacer para quererme yo? Paso. ¿De qué necesitan los demás? A preguntarme qué necesito yo. Divinidad, que estás en mí. Hazme conocer más y más a cada paso.
que todo lo que los demás me dicen es solamente un reflejo de lo que yo me estoy diciendo. Entonces me doy cuenta de que los demás me dan autoconocimiento, me dan luz. Esto no ha de significar que no deba alejarme de palabras hirientes y feas. Todo sirve para darme cuenta de que soy el centro de mí, de que soy yo la que me maltrato, la que me halago, la que me censuro, la que me señalo. Entonces he de trabajar en mí, en las palabras que me digo, en mis propios señalamientos, para darme cuenta de que el afuera refleja fielmente mi relación conmigo. Los demás no me ven como soy, los demás me ven como son. Cuando me inviten y me halaguen, he de decir simplemente gracias, aceptando que el otro puede darme desde su abundancia, y yo aceptar y recibir desde mi propia abundancia, en la capacidad de saberme valioso. Este aprender a recibir es congruente con mi capacidad de saberme merecedora de todo lo bueno de la vida. Yo soy la persona con la que más quiero estar. Yo soy la persona más valiente, más valiosa, más amorosa y leal consigo misma. Soy mi amiga, mi fiel amigo. Aprovecho las experiencias, cualesquiera ellas sean, para cambiar hacia mí. Siempre hacia mí. Entro en mi interior y me comunico contigo, que eres la parte mía que sabe curar. Soy increíblemente capaz. Reclamo divinidad en este momento, lo que me pertenece por el hecho de haber nacido. Estoy dispuesta a avanzar hacia nuevos planes para descubrir aptitudes de las que ni siquiera tenía conciencia, para sanarme a mí en todos los aspectos posibles, para aceptar cada parte de mí y cada experiencia que he tenido. Confío en la vida. Por muy lejos que me parezca que mi vida me está llevando, ella sabe lo que hace, y sé que este viaje es necesario. He venido a cruzar un sinfín de experiencias para saber la verdad y en dónde estaba la tergiversación de mi verdad. Entonces soy capaz de volver a mi hogar, más sabia, renovada y transformada. Mi hogar es la fuente de amor y de vida. Me comprometo a llevarme a donde mi corazón me marque en este presente continuo, despidiéndome con amor y gratitud de mi pasado para construir la vida que merezco en armonía con lo que soy. Me comprometo a respetarme, aunque esto signifique cambios profundos.
los puedo hacer. Me comprometo a irme cuando me sienta mal y a buscar sin prisa y sin espacios de pausa aquello que forma parte de mí. Me comprometo a hablarme siempre bien. Me comprometo a mimarme. Me comprometo a ejercer mi libertad, mi valentía, mi capacidad de volar, de soñar y de transformar mi vida a través de la realización de mis sueños. Me comprometo a disfrutar de mi cuerpo, a cuidar de mi tiempo, de mi energía. Me comprometo a no buscar una respuesta rápida para el afuera, sino a darme tiempo para saber qué responder en la claridad de mi silencio. Me comprometo a ponerme cada día la tarea de velar por mí como de un niño pequeño que necesita cuidados, protección y amor permanentes. Yo soy mi dadora de amor, de cuidado, de respeto. Dejo de esperar que venga de afuera todo ello, sin importarme que la sociedad esté llena de mentiras. Ya le llegará a cada uno su verdad. Yo lleno mi vida de sinceridad, de valentía, de autenticidad. Sin importar que la sociedad esté llena de mendigos, yo soy mi propio maestro. Yo me lleno, yo me colmo, yo me hablo con ternura. Yo me llevo dulcemente a donde quiero ir. Yo me miro al espejo y me digo que me amo, que me amo, que me amo. Hasta que cambie mi propio paradigma. Yo me digo que en mí confío, en mí confío, en mí y en ti, divinidad, que eres mi parte sabia, mi parte que todo lo sabe, mi parte que me guía, mi luz, y en la vida confío. No entiendes qué pasó. De repente, te despertaste y estabas lejos. Te miraste al espejo sin saber quién eras. Y te diste cuenta. Habías pasado tanto tiempo sin verte, sin mirarte en profundidad. Te habías quedado con la mirada fija en voces ajenas. Y sentiste esa mañana al mirarte al espejo que tú misma te habías alejado de ti. Y te recuerdas cantando, sintiendo el sol sobre tu rostro, riéndote entre las olas del océano. Y te recordaste contando cada estrella del cielo en una noche de verano. Te recordaste en esa persona llena de entusiasmo y de proyectos,
creyéndose invencible y con una risa contagiosa. Te miraste triste de repente. Yo te pregunto, divinidad, ¿en qué momento me convertí? En una persona desposeída de sí. Te pido con humildad que me ayudes a volver a habitarme con amor. ¿Podrías aclararme si fue durante el tiempo del agobio, del desamor, de poner la energía en amores que no eran tales y en causas perdidas? En las que te perdí. Perdí la divinidad en mí. Pues ayúdame a atraerte y contigo el amor que soy. Todo se trata de amor, de seguir el camino del amor. Divinidad en mí, ayúdame a saber si fue el tiempo en que me quedé esperando de los demás, recibiendo migajas que me dejaron ajena. Dejo atrás contigo ahora el tiempo de la indignidad, de amores avaros, mezquinos, miserables, y dejo, a través de darte tu mano, divinidad en mí, el amor que soy yo, los tiempos de pasar mis propios límites, soportando lo que no podía soportar. Estoy aquí, divinidad, contigo, la parte que me cuida, que me guía y que me ama, y que todo lo sabe. Vuelve a poner brillo en mis ojos. Afina mi voz para que vuelva a cantar. Permíteme respirar para que pueda bailar. Y ayúdame a que deje de perder más tiempo. Tráeme a la conciencia de que no hay nada peor que extrañarme a mí, que haberme dejado. Me pido perdón por haber aceptado cualquier cosa. Divinidad, me comprometo a nunca más quedarme ajena de mí. A llevarme un espejo en el que me diga permanentemente que valgo, que me respeto, que puedo, que me llevo y que me voy cuando sea necesario. Divinidad, ayúdame a nunca más olvidarme de mí, nunca más. Nunca más. Nunca más. Castrarse a sí mismo es la manera más cómoda de no asumirse, de no responsabilizarse de la vida de uno. Nos mostramos esclavos de otros, quienes casi siempre viven a expensas de nosotros. Y es que todo lo buscamos en otro, porque no sabemos amarnos, conversar con nosotros mismos, mimarnos. Creemos que valemos más si otros nos miman.
Y ahí comienza la esclavitud, que al final termina mal, porque se convierte en una relación que no es amor, porque tiene su base en la carencia, porque cuando nos amamos, lo de afuera nos parece sencillo, simple y confortable. Es mejor tener una vida libre y feliz que convivir con alguien que nos ama por intercambio. Esto, casi siempre, termina con dos soledades bajo un mismo techo. Volví a mí y sucedió la magia. Dejé de insistir donde no había lo que buscaba. Dejé de pedir con las manos cerradas. Dejé de esperar en sillas ocupadas. Dejé de intentar en un cuerpo ajeno. Dejé de poner mis expectativas en personas ocupadas. Dejé de pretender que el otro entendiera. Dejé de poner los ojos y la esperanza en corazones que no querían latir al lado mío. Y entonces, magia, magia. Volví a mí como único destino posible. Volví a mí como único camino disponible. Volví a mí como el único reencuentro pendiente. Volví a mí y pude verme las costillas, los dolores y mi alma deshidratada, pidiendo agua. Y me recibí, me acaricié, me perdoné, me recosté sobre mi hombro, me nombré con mi propia voz y me encontré distinta, pero intacta. Me tuve otra vez, me tengo otra vez. Y entonces, magia. Tengo las llaves de las puertas que quiero abrir acá adentro. Afuera, solo están las cerraduras. Pero yo decido dónde, y de mí depende cómo. Yo decido dónde. Yo elijo cómo. Yo elijo con quién. Yo decido qué quiero. Yo decido qué merezco. Y la magia vino a mí, porque nunca se fue. Porque siempre habitó en mí, pero no me permitía verla por rechazarme. Y así, bajé a mis sombras y resucité. Me abracé, me acepté y sigo viva. Jodorowsky. Divertite, corazón. Salí a la vida. Dejá de mirar cuántas personas te quieren y te aceptan. Aceptate. Sé tu fuente de amor, sé tu fuente de consideración y de respeto. Ama tu soledad, respeta tu libertad, raja tablas. Ve por la vida que mereces, que siempre quisiste. Permítete todo lo bueno de la vida, ser abundante, ser amor, ser compasión. Ser empatía, primero contigo, después con los demás. Ser sencillamente tú, tú mismo, tú misma, le guste a quien le guste. Acude a la divinidad en ti, que no está afuera, no está en un templo ni en una iglesia. Está dentro de ti, en tu silencio, en tu cantar, en tu bailar, en tu danzar con la vida,
en tu volar, tú puedes volar. Y si me permites, yo te quiero acompañar. Te tomo de la mano. Te abrazo fuerte. Te bendigo, te reverencio. Y te amo. Todo es posible si lo crees. Confía en ti. Confía en la vida. Que todo es perfecto. Dicho está, hecho está. Te quiero mucho. Namaste.